як холому фолбен астян амна хештаворе чико каранда ко маслиҳат медодид рафта омада фолбен ки дуруст аст аслан масалан ҳатто аз нигоҳи шариат хешовандои кофир ки рафта омад кардан дуруст аст вале фолбен дуруст аст ки вай хеш ҳаст вале вай барои шумо зарараш мерасад вақте ки шумо вай дидан меред эҳтимол аст ки ҷиннаш вай гӯяд ки ина сеҳр кун гӯяд ва ҷинҳо кӯшиш мекунанд ки ягон кори хайр накунад фолбен аз ҷумлаи кори хайр ин ки бо шумо рафту омад кунад бо хешаш бо ҷиянаш рафту омад кардан ин кори савоб аст кори хайр аст ина ҷинҳо барои вай иҷозат наметиҳанд ӯ бечора ғуломи ҷинҳо ҳаст онҳо на хоби дуруст доранд на ҳаёти дуруст доранд на роҳат доранд азоб доранд ҳамеша дар машаққат ва онҳо ғуломи ҷинҳо ҳастанд ҳар чизе ки ҷин гӯяд иҷро мекунанд бинобар ин яъне аз вай дур будан хуб аст магарам рафта як маротиба насиҳат кардан лекин бечораҳо ба насиҳата яъне зӯрашон намерасад мехоҳанд ки фолбениро тарк карда монанди дигарҳо одами озод бошанд мехоҳанд ки хуб зиндагӣ кунанд ҳеҷ кас дар болошон ҳукмфармо набошад онҳо як ба вақти ба хости худашон хоб карда наметонанд ба хости худашон таом хӯрда наметонанд онҳо дар болошон ҳама вақт як ҷин қоим аст ҳамаро мекунад ва наҳй мекунад ӯ мехоҳад аз вай озод шавад лекин наметонад як сеҳргари яманӣ тавба кардагӣ аст наворошам дар интернетҳо аст албатта ӯ солҳои 2005-6 ҳамон вақтҳо ба фикрам тавба карда буд лекин вай иродаи мустаҳкам вай масалан сеҳргари араб қуръона мефаҳмад шариата мефаҳмад яъне як илоҷ карда масалан муқовимат кард лекин занаша куштанд фарзандоша куштанд хонаҳоша оташ заданд як худаш боқӣ монд ин дигар одамҳо барои муқовимат кардан барои ҷинну шайтон ин қадар иродаи мустаҳкам илм яқин ба аллоҳ надоранд бинобар ин ино мағлуб шудагӣ ҳастанд дар баробари зарари ҷинҳо бинобар ин ино халос хӯрда наметавонанд бо як насиҳати шумо лекин ба ҳар ҳол ноумед шудан дар кор мекун барои пурра даст кашидан омода шуда тониста нашуд онҳо имоне надоранд ки он имонашон ёрӣ кунад вақте ки ман дигар фолбинӣ намекунам гӯяд ва азоб медиҳанд фарзандоша азоб медиҳанд як намуд азобҳо медиҳанд ки бас карда наметавонанд бинобар ин ино то ҳоли ғулом ҳастанд рубама явадду аллазина кафару лав кану муслимин аллоҳ таоло моад ки гоҳо онҳое ки кофир шуданд дӯст медоранд ки мусулмон бошанд явадду дӯст медорад ки мусулмон бошад лекин ҳайҳот наметавонад ва аз ҷумла ҳамин фолбенҳою сеҳргарҳо инҳо вақте ки шумо ба он рафту омад мекунед вай шумои барои фолбен шудан даъват мекунад вай шумои даъват мекунад ва ҳаракат мекунад оби чилтану ҳамон оби сеҳргария барои нӯшонидану ва ба ҳамин роҳ шумои даъват мекунад чун ҷои дига илоҷаш нест бинобар ин нарафтан беҳтар аст магарам яъне мерид амин руқияхонон сураи фотиҳаю ояти курсии хонон ба наздаш мериду агар имони ба қувват дошта бошеду аз ояндаи ҷинҳое ки холатон ба сӯи тон мефиристонанд натарсед агар оянда барои худатон проблема нахоҳед агар ҳамин фикра мерид чунки вай ҳамин хел аз қоидаш яъне ин маънои она надорад ки 100% тарсед одаме ки таваккал ба аллоҳ таоло мекунад имони ба қувват дорад наметарсад ҷин ҳеҷ кор карда наметавонад аллоҳ таоло моад ки ва ма ҳум бидоррина биҳи мин аҳадин илла биизниллаҳ онҳо ба ягон кас зарар расонда наметавонанд магарам бо иҷозати аллоҳ бе иҷозати аллоҳ таоло ҷинҳо ба касе зарар расонда наметавонанд хуб аллоҳ таоло барои чӣ иҷозат медиҳад барои ҳикматҳое ки медонад
الله تعالی یا برای گناهایی که کردید یا برای بعضی کمبودی هایی که دارید برای می اجازت میدهد. الله دانا هست برای چی اجازت میدهد. یعنی این هم یه نوعی درد است. به هر حال من چند وریانت ها رو گفتم بینید ده. ما میتونیم داملای عزیز رقیه خونی برده چلیاسین یگان چی یاردم کنیم؟ چلیاسین خودش اصطلاحی فالبین ها در قرآن کریم در حدیث های پیغمبر صلی الله علیه و آله کلمه چلیاسین نیست. این نه غالبا وقتی که یک آدم پیش فالبین گوش کنید درست است که دامله ها چلیاسین میکنن، درست است که آدم ها خبر میکنن، لیکن این همین کلمه چیل یاسین در کجا آمده است؟ برای چی چیل یاسین؟ در قرآن سوره یاسین است، لیکن چیلش از کجا پیدا کردن؟ همین آدم ها وقتی که به خانه فالبین یا سحرگر می رود بسیار حالت ها می شد که همین فالبین می بود که حتی چیل یاسین کنید تا بعد یک خروز کشید به بسم الله یا یک گوسفند سیاه یا یک خروزی سیاه به بسم الله کشید می گفت. همین فرمان ها دستورهای چیل یاسین فالبین ها میتونه بعضی مثلا بعضی دامله ها نقل میکنن که نامشان دامله هست. به هر حال همین فالبین ها که چی داشتی؟ شرطنامه داشتی. نعوذ بالله فالبین میگفتن که هر کسلی که اومد به نزد ما به چیل یاسین گسیل کن. چیزی شدگی هست مثلا. بنابراین یعنی چیل یاسین ترمینی شرعی نیست. بله رقیه خواندن درست یگان ملاهای بقوت باشد، هم از روی عقیده هم از روی علم هم از روی تقوا، بله بیارید تمام خالتان خواننده داد و فیقام میکند، جغ و وغ میکند به قول مردم، لیکن وی استوار ایستاده تانستان در کار و جینا هم تو نمیماند. جینا آمده قصد میگیرد عذاب میدهد تا کشتنه. ایمانی بقوت باشد که آدم من مرم کشته شوم لیکن به کلمه توحید از این دنیا گذرم، مسلمان وفات کنم، گفتگی نیت داشته باشد برای کندن از حیات دنیا راضی شدگی باشد، میتواند به جن مقاومت کند. و یه مخلوق ضعیف است اگر آدمیزاد صاحب اراده و صاحب عقیده مستحکم باشد. ناامید شدن در کار نه. داملای مهربان الله شما راضی باشد. در حق مهاجرات دعا کنید. آمین آمین. الله تعالی تمام مهاجران را در حفظش نگاه دارد. دینه نوا رو دیدم بیچاره ها اساتی پنج بامداد برای حجت کنی و نوبت ایستادیان تاریکی روی حولی پر درون پر و 8 به آنها کارخانه میک شده است. اینو 5 بار رفته آچرت گرفتیم. واقعا یا حجت کنیش هم قدر مشکل یا ایرپورتش قدر مشکل. الله تعالی آسان کند.